pemirsa. Oke, bosku. Ganna' moraka lan te papan te? Ia ampai mi ane mo. Kopi bang te boleh sih. Anu pe, habis tapi. Ia to sampingna to ampai dukai alena ni keluarga madokko kena. Oh, bisa mo. Oh, buda duka komi te jong karangge, umbaraka nakua nasi kalele-lele pirang, umbaraka nakua. Mantap, bosku. Yo. Yo, mau murah. Yo. Oke, bosku. Ma'tahan duka komi do. Tahan ni do, yo. Oke, oke. Ya, para pamir kodol, sorong pela, sorong pela, baik. Oke, baik. Oh, apa gitu? Ya, oh. Yo, tahan ni jong. Kami sasa. Oke. Dako pa to, na manu melo pa to mate, na mane disuruh ke balang ampe tallu. Yo, pela-pela bang idomi, bosku. Angka malolo mati dolo le, dapa mi ondonni le, lama imanaki. Sidopa. Pelan-pelan. Oke. Nah, sini, Pak. Dapa mi ondonni dolo, nako pa teman ondon, nako pa, hei. Apa nako, hei? Dikua nami rampa dapa mi ondonni dolo. Pamalolo mati mai, dako pake bale ko mita manako. Iya mo. Agi mo tu, bosku, agi mo. Ganna mo, ganna mo tu. Agi mo. Ganna mo, ganna mo. Agi mo. Pamale, pamale. Pamale, pamale. Woi, lalu rekke belentena. Pamira tu ulunna. Oh, cocok mo. Pamale mi, bosku. Oh. Oke, bosku. Tapi kalau pelang rokko, bos. Oh, sisi to. Jadi ke popengkaloki to mate, tani parampa rokko padang dolo, nomba nakona misi turuni punnala narampa rokko padang. Oke, pemirsa. Jadi poto babangan to namani kumbumbu minukutu. Sisi to, bosku. Oke, raka. Oh. Aku sarak-sarak suara, itu tu kan boy saya memang. Tasya. Cari stand terbaik, guys. Alwan rako terus. Kende payung melong gacia. Halo, bosku. Opa. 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 Susah, susah ko ikuti na, anu ni. Anu itu kan, ente itu digambar atau memang anu? Sudah. Digambar lah, kan hitam deh, baru dicoret ya. Iya. Oh, memang terang itu juga. Ya, iya, anu. Sudah, jangan kau. Terlantar katu. Kita baik. Ayu ti tantan tu siap ya, di ayu mana. Tripod bawa. Ada pembawa. Eh? Ada pembawa. Aku bawa tripod memang. Mangkau. Mangkau mau aku kasih tau. Tabe pemirsa. Kita turun dulu, guys. Tiada satu pun seperti Yesus, Kau sahabat yang sejati. Oke, pemirsa. Ada ke 100. 100 dulu, bosku. Satu lembar dulu, bosku, 100. Iya. Aduh, tidak 100, bosku, kemarin. Kosong, bos. 200. Tambah lagi 100 jadi 300. Oke, bosku. Mantap. Coach Pin, nanti anak-anak pakai ikat rambut pink, pakai sepu. Tidak, aku lihat banyak yang pakai sepu, bosku. Normal paling. Tidak terlalu. Santai-santai dah, ko sorami tanta kenani kumule. Yo, pakai pondang-pondang ile. Oke, baik, mantap, mantap. Oke. Oh, Palembang. Halo. Pakai pondang-pondang dah, ko sorami kenani kumule. Ya, mantap. Iya. Kenani kumule, pakai pondang-pondang sorami, bos. Siap, siap, siap. Iya. Batawak tanta, tarik tawak tu. Oh, orang Lempo. Oh. Ya, Lempo di bawah ya. Keluarga dari Lempo, guys. Halo. Emi menani dako, santai-santai sorami le. Tae de, na la menani, anu mana la menani, na tanyakan dia mati. Ko menani bangki ya. Nah. Tidak, maksudnya kalau nyanyi begini, kasih keras-keras nanti. Iya, yang dari liturgi, ya. Oh, dia pemirsa, apa tuh pemirsa? Ada kopi, Bos? Tidak ada. Oh, iya, tidak ada, tidak ada. Ada kah 100? Tidak ada, 200. Amin deh itu, Bos. Tidak di sana kah? Kenapa di situ? Ndak di sana duduk sama orang. Ada kursi. Ndak panas, Le? Iya, halo. Pode si mencari jodoh, pemirsa. Iya. Sementara dalam perjalanan. Weh. Wah, bukan. Ndak kan udah jalan juga saya kalau ibadah. Ndak bagus. Ndak di sana juga. Bagus nih. Coba yang betul, apa nanti gua satu bungkus siapa? Caranya. Baru tiga batang bungkus. Gimana ini kayak? di Toraja Utara, bosku. Bunga' kadangku kukua mekatabe'na' lako kita mintu' sola nasang, dolo dipatengka tu sara' pa'kaburusan, taperangi tu jona pira-pira tonnoran sara'. Mekatabe'na' lako Majelis Gereja Jemaat Maranatha Pa'pararukan. Mekatabe'na' lako to ma'parenta. Mekatabe'na' lako torroan ambe', torroan indo'. Mekatabe' dukana' lako to mangura. Sia mekatabe'na' lako kita mintu' sola nasang tu bu'tu jomai pira-pira inan rampo te tama luba'ba kamasussan. Iatu tonnoran sara' la dipogau' lan allo totemo, iamotu ma'pempissanna bungkaran kada tu marassan dipogau', ma'penduanna kamenomban pa'kaburusan tu la napana'ta' Majelis Gereja Jemaat Maranatha Pa'pararukan, ma'pentallunna soean sumanga'na keluarga tu la naparampoangki' tomatuanta Papa'na Teo, ma'penna'pa'na tete rara tete buku, ma'pellimanna ma'buang, ma'pennannanna doa pelepasan jenazah, ma'pempitu pemberangkatan jenazah. Iamoto tu tonnoran sara' lan allo totemo. La tumengkaki' tama sara' ma'penduan, iamotu kamenomban pa'kaburusan, lako Majelis Gereja disilakan. Oke. Melo ke tamari'pimo sola nasang, tapamulai tu kapenomban pa'kaburusan. Pada hari ini, tepat hari Kamis, tanggal 14 November 2024, kita akan memakamkan ibunda terkasih yang kita cintai dan yang mencintai kita. Hari ini juga, kita akan mengakhiri prosesi ritual kedukaan. Tentu kita sungguh sedih, bahkan sepi, mengenang masa hidup almarhumah yang akan kembali ke Sang Pencipta. Dalam kesedihan itulah kita merindukan penghiburan dari Tuhan semesta alam melalui ibadah pemakaman hari ini. Mari melantunkan ratap dan tangisan kita kepada Tuhan sambil melagukan NJNS 11, Lan te Katuoanku. Lan te katuoanku, lan susa sia manaman, tontong bang na itu mengka, lumingka tang melayo. Patang kuissan tu kupatu, tutunna kalingkangku. La tumbami katuoanku, mindamo la kurannuan. Bu'tumi lan penaangku, tu lalan katonganan, kumua Iatu pa'tunduanta umpotete sanganna Puang, tu mangka umpadadi langi' sola lino. Salama' paraya sanda lako kamu sola nasang, lan Puang tallu sangbua bannang. Kita akan membaca litani kehidupan. Pada-Mu aku berlindung. Lepaskanlah aku dan luputkanlah aku oleh karena keadilan-Mu. Sendirikanlah telingamu kepadaku dan lepaskanlah aku. Sebab Engkaulah harapanku, ya Tuhan. Kepercayaanku sejak masa mudaku, ya Allah. Kepada-Mulah aku bertopang mulai dari kandungan. Engkau telah, Engkau selalu. Janganlah membuang aku pada masa tuaku. Ya Allah, Engkau telah mengajar aku sejak kecil. Juga sampai masa tuaku dan putih rambutku. Supaya aku memberitakan kuasa-Mu kepada angkatan ini. Tapopenani tu PKJ 248 ayat 1-3, Puang pentilindunganku. O Puang, Puang pentilindunganku, tempon kamangurangku, Kamu buntu rannungku, tempon ditibusangku, Kamu sisareangku. Da mitibiangna' lan attu kamatuangku, Puang, da mitampiangna' ke moro'mi bukungku, da kuditelle-telle, da angku dikabasi, belanna Puang manna pentilindunganku. O Puang, Ta massambayang. Kurre sumanga' kipakendek mati' olomi Puang. Lan te allo totemo minai unnanta'kan sola nasang. Miba'gikanni kamatotoran sia kamalekean situang kasalamaran. Angki rampo sola nasang te kami to ma'rapu angga to ma'kaponan ao'. Rampokan la umpalumpunni ne batang rabukna injo' kipoinjo' silu' umposilu' nene' umponene'. Lan te papalumpunan batang rabuk la kipogau' allo totemo. Mamali'kan la umperangi tu kadammi mendadi pa'pakatana sundun sia pentoean manda'ki unnolai te katuoan. Kumua den upa' natontong pariwa sukaran alukmi Puang nenne' patarana kabisara matontongammi o Puang tallu sangbua bannang. Angki tontong marampa' dikka' sola nasang ma'ondonganna la tontong marampa' te to ma'rapu tallang. Lan allo katuoanna lalanna te tondok la malena undaka' kande dio lu lelean uran. Kirannuan o Puang Penaa Masallo' ammi tontong umpama'tanni te mai penaangki sia tangnga'ki, angki ma'perangi tongan, angki tandi patu borongna inde kadammi, angki tontong untoe manda'i lan allo katuoangki. Lan Puangki Puang Yesu kirampo massambayang, umpalaku pa'tunduan o Ambe'ki dao suruga. Amin. Sesuai dengan bacaan harian Gereja Toraja pada hari ini, tanggal 14 November 2024, kita akan merenungkan, membaca dan merenungkan firman Tuhan dari Kolose pasal 2 ayat 6 sampai 15. Sekali lagi, sesuai dengan bacaan harian Gereja Toraja pada hari ini, tanggal 14 November 2024, kita akan merenungkan firman Tuhan dari Kolose pasal 2 ayat 6 sampai 15. Kepenuhan hidup dalam Kristus. Kamu telah menerima Kristus Yesus, Tuhan kita. Karena itu, hendaklah hidupmu tetap di dalam Dia. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu. Dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Hati-hatilah supaya jangan ada yang menawan kamu dengan filsafatnya yang kosong dan palsu menurut ajaran turun-temurun dan roh-roh dunia, tetapi tidak menurut Kristus. Sebab dalam Dialah berdiam secara jasmaniah seluruh kepenuhan keallahan, dan kamu telah dipenuhi di dalam Dia. Dialah kepala semua pemerintah dan penguasa. Dalam Dia kamu telah disunat, bukan dengan sunat yang dilakukan oleh manusia, tetapi dengan sunat Kristus yang terdiri dari penanggalan akan tubuh yang berdosa. Karena dengan Dia kamu dikuburkan dalam baptisan, dan di dalam Dia kamu turut dibangkitkan juga oleh kepercayaanmu kepada kerja kuasa Allah yang telah membangkitkan Dia dari antara orang mati. Kamu juga, meskipun dahulu mati oleh pelanggaranmu dan oleh karena tidak disunat secara lahiriah, telah dihidupkan Allah bersama-sama dengan Dia sesudah Ia mengampuni segala pelanggaran kita, dengan menghapuskan surat hutang yang oleh ketentuan-ketentuan hukum mendakwa dan mengancam kita. Dan itu ditiadakannya dengan memakukannya pada kayu salib. Ia telah melucuti pemerintah-pemerintah dan penguasa-penguasa dan menjadikan mereka tontonan umum dalam kemenangannya atas mereka. Amin, firman Tuhan. Dalam tema mingguan, keselamatan kepada mereka yang menantikan Dia. Kamakarimmanan lako tu to untayanni. Na lan allo totemo la tanannung inde kadanna Puang. Sundun lan Kristus. sundun lan Kristus. Lako kita sola nasang, iatu kesempurnaan ba'tu dikua kamupuran, kusanga iate kita torro tolino, bai tae'ki' tu la sundun tongan le. Atau dengki raka tu umpokadai kumua sundun tongan naakui. Nyatai, subupi, kila dengki kumua nya sundun aku. Sepintar-pintarnya orang sampai ke mana pun menuntut ilmu pengetahuan, mereka masih memiliki kekurangan juga. Namu pira negara tu kekayaan, mereka pun juga akan memiliki keterbatasan juga. Dalam keterbatasan-keterbatasan itu, saya kira menyadarkan kita manusia bahwa manusia yang diciptakan tidak akan mampu melampaui yang mencipta itu. Sehingga manusia butuh jalan, sehingga manusia butuh yang lain, sehingga manusia butuh namanya relasi atau hubungan. Seperti itu. Nah, saudara-saudara, iatu kasundunan lan Kristus te nasura' lan Kolose, belanna lan Kristus mintu' tu apa dipadadi. Ianta basa nasang ite kusanga la marorrong pa, mudah-mudahan iangke suleki' lako banua te basa ite, supaya marorrong kumua batong rasusi tu Kristus. Ma'pempissanna iatu Kristus, ba'tu dikua Yesus Kristus itu adalah firman yang hidup, dan tanpa Kristus tidak ada sesuatu yang dijadikan. Mintu' tu apa dipadadi lan nasang Kristus. Belanna iatu Kristus, tontong bang kupokada, kukua iamo kada tuo sia bisara mepatuo. Kada tuo sia bisara mepatuo. Oh. Mengapa demikian? Ianta pemarangi tu pa'basanta. Sundun tonganni rongko'ta tibaen pa'tudinganta ke tontongi taposangka' tu Kristus. Tontong taposangka' ba'tu tapoconto. Pa biasa duka ko to sadar raka to tae' kutandinna kua. Diadai matematika de etipia. Dikua 5 kurang 3 na tae' bantan de. Ko pa pasusian den 5 punti. Ni dialo 3. Pira pa torro nakua mi de etipia. Mata sanganasa raka tu paguru. Ianna mata sanganasa na aku pura. Nakua mi conto de te, nakua namu conto pura duka. Oh, sisala ia to tu la umposangka' Puang Yesu. Tapi bagi saya justru mereka memiliki pemikiran yang luar biasa. Dia mampu melihat sesuatu dengan baik, nah, sehingga dia mengeluarkan hal itu. Mungkin itu bagi lelucon, tapi bagi saya itu luar biasa. Nah, umposangka' Kristus. Matumbai na la taposangka' tu Kristus lan aluk pengkalossoran, belanna lan nasang maki' aluk pengkalossoran te. Misa' moi na to, tae' tu apa napadadi Puang Matua lan te lino, ke tae' nama'tete Kristus. Misa' to. Ma'penduan. Iatu apa naanga' torro tolino ilan allo katuoanna, iamotu kasalamaran ba'tu digente' kamarendengan kamasakke-sakkean, disundunni duka lan Kristus. Iatu ma'pentallun, iatu kama'tanan penaa. Disundunni duka lan Kristus. Oh, ajaranta to Sarani to. Jadi disundunni nasang lan Puang Yesu. Iate mi apa tapogau' to kumua kurre sumanga' lako Puang napamasakkeki'. Iate mi mintu' apa tangkaran sitonganna. Tangia pemala'ta lako to mate. Ungkurre sumanga' kada tuo sia bisara umpatuoki'. Naurunganni tangkaran tu mintu'na to, iamoto na dikua tanda mali'. Oh. Dialli te mai tedong na dipepalisu. Ditiro sulo bonginna, ditiro bua kapa'na, ditiro sambanna, ditiro tandukunna. Apa siapa rokko to, ditiro ikko'na jo, melo siaraka toronna palisunna do buntu batunna. Tae' siaraka na balandati. Parinduka itu umpotakenni tu balandati. Jadi tidak semua juga orang ussai to apa itu dan seterusnya. Itu sebenarnya mengajak kita, menyadarkan kita akan kekuatan yang luar biasa yang diberikan oleh Allah kepada kita di dalam Kristus, iamo tonna diangkaran to mintu'na to, lu langngan nasang Puang di Matua to dao Puang tallu sangbua bannang. Oh, susi ia to. Kumua la disorong inde tanda maliki lako injoki Puang, kurre sumanga' tu pandaranammi. Belanna kipatongan kumua mipasundun tu kasalamaran, kamasakke-sakkean dakarang kande lan Puang Yesu, inde nasang mati bunga rangka'ki Puangnge, tanda maliki lako injoki, kisorong mati olo madatummi. Oh, susi to. Nah. Ma'pinronno mo to, ma'pintallun. Jona iatu kama'tanan penawa lan manna Kristu. Matumbainne tu kama'tanan penawa lan manna Kristu, belanna unnolai kamatean sia kamalembangunanna Kristu, didio'ki tama Kristu dikua, ne tu kasalanta dipasikaburu' Puang Yesu. Anta dipamalimbangun sule sisola katuoan baru sisola Kristu. Kumua na den gai'na tu kapatongananta. Kumua na den gai'na tu tuota. Kumua na den gai'na buangan kadanta. Den gai'na tengka ke'de'ta lako siulu'ta, lako balinta, sia lako padanta ma'rupa tau. Oh. Namui pirang pulo ditunu, ke la dikua iatu kama'tanan penawa la diukur jo mai pira tedong kuangkaran. Oh, masussa. Tapi iatu kama'tanan penawa menggaronto' manna ia lan Kristu. Menggaronto' manna. Kama'tanan penawa bisa diolai sola nasang, tuo lan penawanta, tuo lan katuoanta, tunannang lan tengka ke'de'ta, ke inang memang menggaronto' tonganki' lan aluk pengkalossoran lan Yesu Kristu tungkasanganna. Dipatengka te mai aluk siada', na tae' bisa dipasisara' katupa. Buda mete metong pasisarakki jadi ibarat kurin. Jadi itu kurin lo'bang wewa mai ibato. Na tae' mutu bolan. Atau ibarat umpasisarakki ada' na aluk, iate batang kale to, ia manna mo dipentingkan to. Tapi tae' tapentingkan itu sunga'ta lan sia penawanta lan. Oh, jadi tae' bisa to. Tae' bisa dipasisara' tu buku, bukunta na kaleta. Duku'ta sia rara'ta. Tae' bisa, sumupi, Bos. Sumupi. Oh, susi to. Ia sia na dipogau' te mai pangalukan susi te mai situru' aluk na tibambangi. Ia tu tadaka' lan tangia aku, tangia kami dan saya. Tapi ia tu didaka' lan dikua, la tapatitengka inde sangka'na kalambunan kulla' situru' aluk na tibambangi, na tontong pariwa alukna Puang Matua, Yesu patarana sangka'na nene' taponene' siolanan bisaranna to tumampa rara'ta. Oh, dipasiolanan susi to. Jadi tumengka na tontong nariwa aluk. Oh, kita masannangki. Ko wajar banget kita ni tu mai gesekan-gesekan, saba' ko emosiki, wajar banget to, saba' tae' kita to sundun. Wajar. Tetapi palakungku kukua, ianna memboko te to mate. La male ma'tondok misa dio banua Tana Merambu. Belanna la ko biasa nakua ke ma'barang kita makoko, la malemo la ma'tendanan eran tu la ma'bungkaran ba'ba. Le. Oh. Dio batu dipanduluku bassi, dio to inan ba'ba disalli leko. Kusanga, ia manoko kada todolo to nakua. Kulo bang pa'buangi inde siulu'ku dan seterusnya, dan seterusnya, dan seterusnya. Den upa' ne te kakurangan-kakurangan kulo mai na bawa. Misalnya ko marawa tu ma'buang, inna ma'buang tau biasa misalnya kamu, jiji. Tak siapa kau mataku, mama, mama, mama. Jiji. Jiji. Mama, mama, mama. anak. Jee. Oh. Nah, itu pemahamanna to dolota. Tapi itu pemahamanta, tae' na bisa kumua pa'ari to. Tae'. Tapi dikua ia dipogau' to, umpama nassai kumua, iate mai ada' tapoada' inang tontong duka ia pariwa ke dipasiolaanni aluk natirombang to. Tae' na masalah to. Di situ. Belanna iatu kasundunan lan ia Kristus. Oh, di situ. Mintu' tu sanda biringna dio kaleta puramo napaganna' Puang Yesu, tangia mai to mate la umpaganna'i. Pura napaganna' Puang lako kalemi. Kamu mira tu tae' mibungka' mata penaammi, anna unnisung tu Penaa Masallo' lan, anna bungka'i tu pa'tangngarammi, mitiro malesu kumua inang senga' ia senga', inang lain ia lain, ke menggaronto'ki' lan Yesu, Puang pela'bak datu pasalampa' tungka sanganna. Amin. Jadi wajar tu sipakilala, ia kumua moi dikua wajar, tapi denpa tu la diwajar. Ke suleki' saling memaafkan satu dengan yang lain. Garonto'na duka kasih to, saling memaafkan satu dengan yang lain. Wajar ke denni tu mai kasipekka-pekkan, tapi yang lebih wajar lagi ketika kita saling merangkul, siraka-rakaki' kuyo, pesalamo te, la pariwa ia pole aluk natibambangi injo, anna riwaki' sola nasang te alukna Puang, tapada masakke lan katuoanta. Oh, jadi parallu to. Tae' gai' na dipogau' te mai apa ke tae' na den sipagarri', tae' gai' na dipogau' te mai apa ke tontongki' la sutimbirina. Ianna male memboko' tu to mate to ke parallu kupokarang unya. La suleki' tibalik lako matallo, sikambi' sakke malino, batikon timbu sakke malino, situru' kadanna Puang. Maksudna to, mangka koki tae' taro bilang malino, mangka to dikaburu, tae' apa bilang malino, unci. Ida kamu narai komi to. Wah. Tangia adaranna to sarana to. Tangia duka na pangadaran kinene to lolo to tonna jompa ki ikan denne. Oh. Jadi, kasundunna lan Kristus, lan manna Kristus iamoto, sipagarri'mo komi sola nasang lan te pirang-pirang allo, mulai tonna den melantang sae lako totemo, ke denni tu mai tipipa-pipa te mai kadanta, tasipagarri' sola nasang, belanna tae' kikusundun, kasundunan lan manna Puang Yesu, kasundunan kasalamaran lan manna Ia, kasundunan kamarendengan lan manna Yesu, kasundunan rakaran kande lan manna Yesu, kasundunan kama'tanan penaa lan manna Yesu. O iamoto tu la tontong la umpakatana komi sola nasang, te kamu mintu' anak kampona, te kamu mintu' simu-sitan kemayangan dalam tomini'na, la indena te sangapa-apa rukanan, sangallo pasangeran, lain laona mai pebuya, laona mai sare, siambumba siapa nitu ro melengko, dan lain-lain, inde kadanna Puang, pengkilalai, lan manna Ia Kristus tu kasundunan tongan, ma'ondonganna kasundunan kama'tanan penaa. Wedi sang kasundunan kama'tanan penaa, penghiburan yang sejati. Amin. Roh Kudus menuntun kita dan menguatkan kita menjalani hari-hari ini dan seterusnya di dalam kasih dan kesetiaan kepada Kristus Sang Juru Selamat kita. Tapopenani tu PKJ 163 ayat 1 sae lako 3, ke nalambi'ko sussa. Papayanni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Ten to dang katuoammu, inang la malayu, susimo katuoanna tolino. Kada kaboro'Na Puang diparampoangko, toe mandai tontong sae lakona. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Sae la malinung tu Puang, dio olomi Puang, kusorongan mati' tu kaleku. Papakatananni Puang, mepamabalikan, lan Puang rapa' tu penaangku. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Yesu la umbenganni tu katuoan marampa', iamo batu tang tibendonta. Kita akan sama-sama mengucapkan ke-12 iman, pengakuan iman rasuli. Yang berdiri, silakan yang berdiri, yang tidak bisa ya duduk saja. Kita sama-sama mengucapkan ke-12 iman rasuli. Aku percaya kepada Allah, Bapa yang Maha Kuasa, Khalik langit dan bumi, dan kepada Yesus Kristus, Anak-Nya yang tunggal, Tuhan kita, yang dikandung daripada Roh Kudus, lahir dari anak darah Maria, yang menderita di bawah pemerintahan Pontius Pilatus. Sorry guys, bah, dari kamar mandi ki. Turun ke dalam kerajaan maut. Pada hari yang ketiga, bangkit pula dari antara orang mati, naik ke sorga, duduk di sebelah kanan Allah, Bapa yang Maha Kuasa, dan akan datang dari sana untuk menghakimi orang yang hidup dan yang mati. Aku percaya kepada Roh Kudus, gereja yang kudus dan am, persekutuan orang kudus, pengampunan dosa, kebangkitan daging, dan hidup yang kekal. Amin. Nalambi'mo attunna la diussorongi tu tanda kurre sumanga'ta, moiraka talan a'gan kamasussan, tapopenani tu PKJ 164, aya' 1 sae lako 3, Bila Badai Hidup Menerpamu. bukit pun bergoncang. Kasih dan setia dari Tuhan kan melindungimu tetap teguh. Pegang selalu janji Tuhan, jangan lepaskan walau siang atau malam. Hendaklah takut atau bimbang, Tuhanlah pemilik hidupmu, hidupmu. Biar gunung-gunung pun beranjak, serta bukit-bukit pun bergoncang. Kasih dan setia dari Tuhan kan melindungimu tetap teguh. Melindungimu tetap teguh. Diben akki tu paduan suara dari Jemaat Maranatha Pa'paraluka. Capek jadi host, guys, bah. Paling ketarru isi siapa, bah. Nasib, nasib. Tae' duka namatumba. Taikuti menani. Napamatan lan mintu' attu. Tabe', ta tole simpu' to tumampa. Massambayang. Kurre rika, o Puang, angki sitammu dua mata, kumalikan sola nasang sia si'dang-si'dang tongan kan angga mali. Tonganna tumali tongan dikka inde anak nadadian. Batu tongan dikka inde bongsu nakianakan, pakapanna si'dang-si'dang tongan dikka inde lan komunina inde inde apa inde. Belanna allo totemo, o Puang, la kipalomponi mati batang rabukna. Kurre dikka lan tangi tama rangki Puang, mangka siomo kirangi tu kada maseromi, lan mai te lintara makaraengmi Puang. Inada'ikan sola nasang kumua kasundunan kama'tanan penawa, pa'pakatana. Lan manna pole Anakan Yesu Kristus tu Puang mangka lu la'bakkanni sia umpamasero pindangkan sola nasang naki dibente kombongan sallo pamasero pindang. Dennopa inde kadammi la pariwa lako anak kampone inde tomatuangki. Angki marampa' sola nasang lan te tondok, marampa' lan kombongan sia lan kaparenta. Dennopa kadammi Puang te mangkaki tarangi talinga. Maimpunmo kiallenni pa'perangingki kami to puramo mipamasero pindan. La tontong, o Puang, la kipogau' lan allo katuoangki ma'ondonganna. La pataranakan lako to ma'rapu, la torrona lan te tondok. La iatu la malena la undaka' kande jio lu padangna tau la bombani. Angki pada-pada sangkutu banne. Sola nasang langngan sangabuki amboran tontong mekaluku mati olo madatummi, o Puang, angki pada-pada masakke sia marudindin lan te katuoan. Ambe' mamase Puang sa'apa la buda, lan te pira-pira nallo te sara' kiola, o Puang, sitetena inde kalambunan kulla'. Bo'yo tonganmo kan rompa'mo kan sola nasang. Apa kikurre sumanga', o Puang, tu pa'tutuammi sia pa'pakatana sundun, tu tontong mipapayan sia nenne' mipamanassa lako kami, iamotu angki tumanan siapa sia lako totemo, landa' attu iate la umpalumpunni inde patang rabukna tomatuangki. Ambe' mamase Puang sa'apa la buda, kurre sumanga', o Puang, tene pekialuk, tu tontong mipassakke, anna tontong unnala katanan, lan te kamasussan, kurre sumanga', o Puang, tu mamasemi, tu tontong mipasitaranakan to ma'parenta, iamoto anna tontong duka ma'joreng sisolangkan, ma'ondonganna te to ma'parenta lan te ballo pasange, kurre sumanga', o Puang, tontong miden pa'pakatana. Kurre sumanga', o Puang, kurre kadikka angki masussa, apa iatu pa'jundomi sia pa'pakatana dipapayan duka lako ambe' sia indo' lan te tondok, iamoto angki pada-pada unnala katanan sola nasang, sitetena jiona inde pa'palumpunan batang rabuk situru' aluk natibambangi Puang. Kurre sumanga', o Puang, kipakendek mati olomi, belanna inde tomatuangki Bapak Pendeta Soleman Bakki. To maseallo mipake lan pa'palakammi Puang. Ra'damo, o Puang, mipadudungi bunga umpassan-passanan tengko lan te namili' Gereja Toraja. Anna lopianni te Gereja Toraja. Nalembanganni o Puang te kombongan sallo la'bi sanga-sa'bu jemaat. Naselako totemo tontong siapa maleke, ra'dan siapa matoto', angki sisolan duka totemo. O Puang, umpenombaikomi lan te kamenomban kiangka'mi kiolomi sitetena jio umpalumpunni batang rabukna inde injo. Kipoinjo. Tontongkomi passakke o Puang, anna tontong matoto' lan katuoanna, angki tontong batta o Puang te mai kami sola nasang. Tontong siporannu nenne' sipassambayangan langngan sipakaboro' tontong sibulo-bulo situru' o Puang mamasemi tu menggaronto' lan Kristus Yesu. Ambe' mamase Puang sangapala buda lan duka te attu totemo o Puang. Mangkamo kisorong tu jona pemala'ki mati olo madatummi untanda bilangi mintu' pa'pakatana, untanda bilangi untoding minangai mintu' pa'kaboro'. Tu inang mipalempan lako kami sola nasang, kiangkaran te mai tedong sia bai sia mintu'-mintu'na. Maondonganna te kaleki kisorong mati olo madatummi ullendui te mai pa'pudi-pudian. Kiangkaran untanda bilangi mintu' mamasemi. Dennopa o Puang anna kiangga' dio olo madatummi, belanna situang kalantukan penawa. Angki rampo sola nasang umpemalaranni mati olo madatummi. Ambe' mamase Puang sangapala buda, kampaimokan sitaru'na. Lan te allo totemo dennopa nakipana'ta melopa. Inde langngan ma'kalolokanna siumpu'na jona inde sangka'na kalambunan kulla', siolanan aluk pengkalossoran. Ambe' mamase Puang sangapala buda, tanannimokan talinga o Puang. Belanna rampokanni memmase mati olo madatummi lan Puangki Puang Yesu tu Puang mangka unnada'ikan massambayang nakua. Kita akan mendengarkan petunjuk hidup baru dari Injil Yohanes 11 ayat 25 sampai ayatnya yang ke-26. Jawab Yesus, "Akulah kebangkitan dan hidup. Barang siapa percaya kepada-Ku, ia akan hidup walaupun ia sudah mati. Dan setiap orang yang hidup dan yang percaya kepada-Ku tidak akan mati selama-lamanya. Percayakah engkau akan hal ini?" Tapopenani tu Penanian Masallo' 126 aya' 1 na aya' 4, rapa' tallangko penaangku. Pergilah, lakukanlah firman Tuhan yang telah kamu terima, karena itulah yang akan menghiburmu ke mana pun engkau pergi dan di mana pun engkau berada. Dan bagimulah berkat Tuhan ini. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajah-Nya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajah-Nya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Rampo inde moto tu kamenomban pa'kapurusan. Denno upa' karapasanta sola nasang la tontong duka la napotete pa'pakatana sia la napotete karongkosan dio mai Puang tallu sangbua bannang, anta tontong matoto' sola nasang ma'passare lako To Tumampa rara'ta, anta pada-pada masakke lan te katuoan. Salama' paraya sanda lan Puang Yesu, la tontong umpassakkeki'. Tallu. Pres. Pres. Sudah orang ibadah. Rokok dulu, Mas. Dulu. Oh, gimana keburu? Rokok dulu. Makan sih. Di sana ke rumah potong. Apa? Mas, cepat apa kasih? Enggak apa-apa gitu. Bukan di jalur ibadah itu. Ke mana melantai tante? Jalan. Mbah. Oh.